Gracias, papanchikman kachun kay tarde Diospa palabran qawaykunanchikpaq, amados hermanos. Mana ñuqanchikqa, amados hermanos, quedachwanchu, Dios taytata qatikusunchik. Kutiqkunapaq, hermanos, si yachachkanki palabrata, yachachkani palabrata, hinaspay kutirusaq cobardakuspay, pinqapakuspay, resentikuspay, piñakuspay, rabiaspay, hermanos, imapas, imapas deudawanpas, hermanos, ama kutisunchu. Señorta maskay, Señorta qatikuy. Chaymi palabranpi niwachkanchik, hermanos, kay tarde. Diospa palabranta qawaykuspanchik ya ñuqanchik kallpanchakurusunchik. Tayta Dios ya yanapaykuwasunchik. Khaynata ninriki palabrapi. Kay corto palabrallata rimariykamusaq kay tarde, manapas tiempo qipaykuwasunchu. Bueno, gracias al Señor. Kaypi nichkan riki Diospa palabran kayna nispan. En el nombre del Padre, el Hijo, Espíritu Santo, palabra de Dios, Salmo 115, adelanteman. Dios y los ídolos nin. Kaynata niwasqanchik Diospa palabran. No a nosotros, Jehová, y no a nosotros, sino a tu nombre dar gloria. Bueno, imatataq chay nin Señorninchikpa palabran? Manam pastortachu hatunchawaq, manam pastortachu glorificawaq, Diospaqmi gloria qusqayki. Diospaqmi, Señorpaqmi gloria a Dios nikusqayki, hatunchasqayki. Paytam nichkanki hatun sutillanpi, amados hermanos. Chaymi kay tarde, acaso ñuqanchikqa cualquier imagenchu makinchik manaña huqariy atinapaq, acaso chakinchikpas manaña puririnanpaq, Tayta Dios qukuwaranchik, ñuqanchikqa kanchik Espíritu Santonwan bautizaykusqa churinkuna. Chaymi nin, dar gloria, Tayta Diosmansi gloriata qukuna. Por cuanto tiene su misericordia por bondad de Dios, hermanos. Llakipayaykuwanchik, payqa misericordioso, manam runa hinachu, manam pastora Felicitachu fallakunman, payqa riki, hermanos, chuya, limpio, puro. Chaymi nichkan riki, a veces, amados hermanos, por tu misericordia y por tu verdad, por tu misericordia, por tu verdad, hermanos, qué preciosísimo la palabra de Dios. Payqa manam riki, hermanos, ñuqanchikmi kanchik, siendo evangélico llullakuchwanpas, siendo evangélico, hermanos, imaraqpas kachkanman vidanchikpi, pero payqa verdad, por misericordia, payllataña maskachyanchik, payllataña qatichyanchik. Por, hermanos, kaypi nin, ¿dónde está tu Dios? Niptin, ima, y a veces, hermanos, qam cancerwan kanki, qam hijoyanki, wawayki nisunki, ima Diostataq entonces qatinki? Imaynataq chay Diosniykiqa manaq sanasunkichu nin riki, hermanos? ¿Dónde está tu Dios? Nispa tapusunkiraq. Hasta wawaykikunapas, hermanos, kutiruspan rebeldiaruspan nin, qam Dios, Dios ninkitaq, ayunankitaq, cultotaq corrinkitaq, maytaq sanuyankichu, maytaq sanuchu kanki, maytaq Diosniyki? Ah, bancuta debikunki, maytaq paganaykipaqpas kamachinkichu. Tantas cosas runaqa niwachwanchik, pero confiata Dios, tiene misericordia, pero dile kaynata, porque mi Dios está en los cielos. Mi Dios es grande nispayki kutirachiy. Taytay hatun hatunmi, hina hijopas, hina nanayniyuqpas, hina cancernintinpas, hina kay sidantinpas. Qatichkani tayta, Él es grande, Él es poderoso, más grande. Chaynata niptiykim runakunaqa hukmanyakuykunqa, hermano. Maypitaq kachkan? Hanaq pachapim taytayqa nispa riki, amados hermanos. Hinaptinmi runakuna hukmanyanqaraq, amados hermanos. Él es poderoso, Él es grande, misericordioso. Bueno, Él te da vida. Por eso la gente te va a decir, amados hermanos, cuando un evangélico va a caer a alguna cosa, evangélico va a caer, hermano, enfermo. De repente va a llegar al hospital. Ya, sanidad, mana Dios tenga sananchu. ¿Por qué no sana Dios? Kachkan hospital. Pero, amados hermanos, no entiende la gente. Puede, hermano, Dios puede refinar como oro a nosotros, amados hermanos. Entonces, mi Dios está en los cielos, nisunchik, hermano. Altopim taytayqa kachkan. Primero, segundo, tercer cielopim taytayqa kawsakun. Ajá, kay mundopi imagenkunaqa runapa ruwasqan urumantapas imamantapas, pero taytaypa ruwasqanqa kaqaya planta, taytaypa ruwasqanqa kaqaya hatun bendición. Santo Dios papanchikta qawaris. Pipataq nis chaynata nisunqa, ari hinaman nanay hamuruwan, pero amaya catolicoman willakusunchu, amaya catolicokunaman willakuchkasunchu imatapas nanawachkanmi, kaynam kachkani nisunchu, solamente Diosllaman. Él es grande, Él es poderoso, Él es nunca no te va a desamparar, no te va a dejar. Tal vez el hombre puede dejarte, el hombre lo que está junto estabas, pero puede dejarte. Él es misericordioso, nunca no te va a dejar. Él es mayormente, hermanos, te da fuerza, te da poder, autoridad. Nuestro Dios está en los cielos. Lo que ha hecho, hermanos, en la tierra, toda esta tierra, bendición, hermanos. Qué maravilloso Señor, hermanas. Chay Tayta Diostam qatikunchik, qamqa manam qatinki pastormanchu rinki. De repente qam aychaykipi pensarunki, aychallaykimanta kaspayki, hermano, ninki pastormanmi rirani, pastoramanmi rirani, pastormanchu qayarinki, Señormanmi rinki, pay glorifica, pay maskaq, pay qatiq, pay servikuq, hermanos, payman orakuq, payman mañakuq, porque qampaqa hatun hatunmi Diosniyqa niykuy, pipas tapusuptiykiqa, manam taksachallachu Diosniyqa, hatunmi Diosniyqa, primero, segundo, tercero cielopim Taytayqa kakuchkan, reinompi tiyakuchkan nispayki. Bueno, precioso palabra. Entonces, Tayta Diosmi ruwaykura kay plantata. Tayta Diosmi ruwaykura saratapas, papatapas, imatapas unanchaykura Tayta Dios. Halay planta, waytapas, imapas, verdurapas paypa, paymi churaykura. Bueno, ñuqanchik Diosninchik kawsakuq Diostam servikunchik. Bueno, chaylla palabra a veces uranchik kaypiq pasaykuchkan. Chayta ñuqanchik rikrin 9pi nin. Oh Israel, confía a Jehová nin. Imanintaq chayta? Kaynata nichkan. Qamkunaqa, Israel llaqtapi kaqkuna, qamkunaqa yupaychasqaykichik Tayta Diosllaman ya masta iñiynikichikta churaychik. Payllaman asuykuspa payllata qatiychik, payllata serviychik niwachkanchik. Bueno, gracias Señorman kachun kay tarde. Ancha kusikuymi kay tarde, mamá, papá, palabra de Dios. Hatunmi Diosninchikqa, kuyakuq. Eres, hermanos, preciosísimo. Bueno, la hora exacta, las 6 de la tarde, las 6 de la tarde.